Wel, beth sgynnon ni fan un, taf? Wel, pan oedd yr arddangosfa yn Llundain, mi gyrhaeddodd y coeden yma yno fel surprise. Doedden nhw'n gwybod bod y coeden yn mynd i ddod i'r arddangosfa. Dyn oedd ein dipyn o surprise. Nath rwy'n just troi fyny efo hi? Wel, do. Mae'n amlwg do, a mae di trafeilio o gwmpas efo'r arddangosfa ers hynny. Felly gallai rhywun gyfrannu tuag at yr ar, ma? Unrhyw un fedrith. O, da, fyd e. Dwi'n licio'r dyllu yna. Mae Haf a'r criw di bod wrthi ers wsnosa yn gweud gardd fechan Gymraeg ac yn barod i'w gosod un i lle heddiw. O, ma'n wrthi'n brysur. Be da'ch eisiau fi wneud i chi? Wyt ti eisiau rhoi y bol gyda'r fanna? O, diolch yn fawr. Iawn. Champion. Yn canol fan un, ia? Iawn, hwnna'n iawn. Wel, bobl, da chi'n barod wan am yng nghyfraniad i tuag at yr arddangosfa fa. Na chi, yw'ch. Be da chi'n feddwl o hwnna? I'r dim, ac mae yna un peth bach arall ar ôl gyda ni roed i'r arddangosfa hefyd. A dyma ni rysl bach yn hun yn fan hyn i'r ardd. Ac oedden ni'n meddwl fysa fo'n gweddu beth da ni'n neud yma. Wel, da chi di dal yr... Da chi'n gwybod, debyg iawn yn dod o. Diolch yn fawr i chi.